Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстоны фӕзындзӕн туризмы райрӕзтӕн сӕрмагонд фонд. Уый тыххӕй фехъусын кодтой хицауады ӕмбырды. Дзырдтой ма Мамысоны инфраструктурон объекттӕм фӕндаг саразыны фарстайыл дӕр. Тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны дарддӕр цӕуы туаггуыры системӕйы рацарӕзт. Палатӕты ӕмӕ реанимацийы клапантӕ ныридӕгӕн баивтой. Бӕлвырддӕр цалдӕр минуты фӕстӕ. Кӕцы дарӕстӕ скодтон, уыдонӕн сӕ хуыз у сырх. Уый тыххӕй мӕ раздӕр ӕлдӕрттӕ дардтой сырх хуызтӕ. Рон, алыхуызон кӕлмӕрзӕнтӕ ӕндӕр цымыдисаг аивгӕнӕн дзауматӕ. Металлургты галуаны байгом национ уӕлӕдарӕсы равдыст. Мадзалы тыххӕй радзурдзыстӕм чысыл фӕстӕдӕр. Туризмы райрӕзты фонд сараздзысты Цӕгат Ирыстоны. Уый тыххӕй хицауады ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы туризмы комитеты сӕрдар Козаты Зауырбег. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй фонд архайдзӕн паддзахадон программӕтӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ӕххӕст кӕныныл. Уымӕй уӕлдай бакусдзысты фӕндӕгтыл хъӕугӕ амонӕнтӕ ӕмӕ санитарон зонӕтӕ саразыныл. Премьер Дзанайты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ, туризмы райрӕзт у республикӕйы ахсджиагдӕр нысӕнттӕй иу. Ирыстоны уазджытӕн хъӕуы ӕнцонвадат уавӕртӕ аразын, дзырдтой ма Мамысоны объекттӕм фӕндаг саразыны фарстайыл. Развитие Мамисона – это наша тоже первоочередная задача. Здесь все вопросы, связанные с туристическим комплексом, должны приниматься оперативно и решаться сразу, без всяких проблем. Ныхас цыд цӕрӕнуӕтты сертификаттыл дӕр. Республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Моргуаты Константин куыд радзырдта, афтӕмӕй 2025 азы сӕ райсдзысты ӕнӕбары йӕ цӕрӕнбынат чи ныууагъта, ахӕм 26 бинонтӕ, стӕй Чернобылы ӕвирхъау цауы фӕстиуджытӕ иуварсгӕнджытӕ. Ӕрдзырдтой хъӕууон хӕдзарады къабазы фарстатыл дӕр. Ӕхсыры куыст цы фермертӕ кӕнынц, уыдонӕн рахай кодтой сӕрмагонд субсиди. Ныр холлагӕн цы хцайы фӕрӕзтӕ хардз кӕной, уыдоны иу хай цӕудзӕн фӕстӕмӕ здӕхт. Сӕйраг нысан у, цӕмӕй регионы ӕхсыры мыггаджы стуртӕ ма къаддӕр кӕной. Уый фӕдыл рахай кодтой 2 милуан сомы бӕрц. Это хорошее подспорье для молодых фермеров, для поддержки сельского хозяйства. Сегодня такие инструменты необходимы на территории нашей республики, применять их нужно. И я бы хотел, чтобы больше разъяснительной работы было в этом направлении, потому что это новый механизм поддержки, чтобы жители нашей республики понимали, какие у них есть возможности для ведения э, такого в данном случае бизнеса. Пандемийӕйы уавӕрты амалхъомадӕн ӕххуысы фарстатыл ӕрныхас кодтой Цӕгат Ирыстоны хицауады хӕдзары. Ӕмбырд амыдта премьер Дзанайты Барис. Регионы амалхъом адӕмӕн паддзахадон ӕххуысы тыххӕй радзырдта экономикон рӕзты министр Кучиты Зауыр. Ӕххуыс райсӕн ис льготӕтӕ, кредиттӕ ӕмӕ консультациты хуызы. Ацы аз 11 мӕймӕ Центр «Мой бизнес» баххуыс кодта 17 000 хаттӕй фылдӕр хи куыстуат кӕмӕн ис, стӕй амалхъомады йӕхи бафӕлварын кӕй фӕнды, уыдонӕн. Арӕзт цыдысты ахуырадон фембӕлдтӕ, центры специалисттӕ адӕмӕн ӕххуыс кодтой бизнес-план саразынмӕ дӕр. Республикӕйы амалхъомады субъекттӕ архайынц ӕппӕтдунеон равдыстыты. Фараст куыстуаты сӕ продукцийы ӕрвитдзысты фӕсарӕнтӕм. Дзуапдӕттӕг министрад стыр ӕргом здахы социалон амалхъомадмӕ. Ӕххуыс сын кӕнынц грантты хуызы. Уый къухы бафтыд нацпроекты фӕлгӕты. Конкурсы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ 3 милуан сомы бӕрц субсидитӕ рахай кодтой ӕхсӕз куыстуатӕн. Ӕмбырды кӕронбӕттӕны Дзанайты Барис фӕнысан кодта, амалхъом амалхъомад регионы цы риссаг фарстатимӕ ӕмбӕлы, уыдоныл кӕй хъӕуы иумӕйагӕй бакусын. Я имею в виду, наши бизнесмены понимали, какие формы поддержки есть, какие рычаги есть, то есть, потому что наверняка будут возникать вопросы того или иного характера, чтобы быстрая оперативная связь, конструкция, которая будет выстраиваться для поддержки бизнеса, чтобы сразу была обозначена и проблемы, которые будут стоять, так скажем, пред нами и перед Министерством экономического развития, чтобы сразу мы решали и на федеральном уровне, уже не говоря о нашем местном уровне. Поэтому здесь всячески мы должны эту работу усилить. И самая главная задача – поддержать бизнес, потому что бизнес – это рабочие места, это отчисления в бюджет, это огромная составляющая часть жителей нашей республики. Цӕгат Ирыстоны ковид-стационарты ис 657 адӕймаджы. Суткӕмӕ рынчындонмӕ бахауд 43 пациенты, сдзӕбӕх сты 39-ӕй. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ ног рынчынты нымӕц фӕкъаддӕр. Уый хыгъд цӕрджытӕм сидынц, прививкӕ чи нӕма скодта, уыдонӕн ӕй ӕнӕмӕнг скӕнын кӕй хъӕуы, уый. Ӕдӕппӕтӕй иммунизацийы ацыдысты 214 мин адӕймаджы. Уый у цӕрджыты 40%. Уӕлдай ӕргом здахын хъӕуы 60 азӕй хистӕр кары адӕммӕ. Статистикӕмӕ гӕсгӕ ӕппӕты арӕхдӕр реанимацимӕ бахауынц ацӕргӕ адӕм. Республикӕмӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг райсдзӕн хъӕугӕ хостӕ. Что касается лекарственного обеспечения, в середине следующей недели ожидаем поставку препаратов биологического ряда в количестве 100 упаковок. И также планируется дополнительная поставка через неделю. К сожалению, темпы вакцинации немного упали. За предыдущую неделю вакцинировано порядка 8 тысяч человек. Тагъды хуысы клиникон рынчындоны дарддӕр цӕуы туаггуыры системӕйы рацарӕзт. Ныридӕгӕн хызӕгтӕ бындуронӕй сцалцӕг кодтой, дзӕбӕхгӕнӕн уатты ӕмӕ реанимацийы ногӕй баивтой туаггуыры клапантӕ. Рынчындоны кӕрты фӕзынд дыууӕ резервуары, алкӕцыйы дӕр дзы цӕуы 11 тоннӕйы туаггуыр. Ныртӕккӕ ӕрмӕстдӕр къуылымпы кӕнынц, бынатмӕ афойнадыл кӕй нӕ хӕццӕ кӕнынц, уымӕй. Ахӕм уавӕр сӕвзӕрд, цы завод сӕрвиты, уый аххосӕй. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ системӕ скусынӕн алцыдӕр у цӕттӕ. Афӕдзы кӕронмӕ скусдзӕн фӕткмӕ гӕсгӕ. В операционных блоках будет присутствовать сжатый воздух, который будет подаваться в ИВЛ, вакуум, это слюноотсос и вот все вот для операции. Потом углекислый газ и кислород. С уличной подачи будет идти две нитки. Две нитки, резервная и основная линия. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр архайынц фыццаг медицинон ӕххуысы уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Дӕрддзӕф хъӕуты аразынц ног фелсырон-акушерон пункттӕ ӕмӕ амбулаторитӕ. Ног объекттӕ хъӕугӕ домӕнтӕн дзуапп дӕттынц ӕви нӕ? Адӕмон фронты уӕнгтӕ сын сӕ хӕрзхъӕддзинад бӕрӕг кӕнынц ӕппынӕдзух. Ныр дӕр бабӕрӕг кодтой Хъӕрмӕдон, Донгӕрон ӕмӕ Комгӕроны фелсырон-акушерон пункттӕ. Лӕмбынӕг ӕркастысты ӕркасты фӕстӕ рабӕрӕг кодтой аиппытӕ. Цавӕртӕ, уый базыдтой ме мкусджытӕ. Хъӕрмӕдоны фелсырон-акушерон пункт сарӕзтой фарон. Кусын та райдыдтой ӕртӕ мӕйы размӕ. Бирӕ рӕстӕг дзы нӕдӕр дон уыди, нӕдӕр хъармгӕнӕн системӕ. Ныр куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг аиварс кодта ӕппӕт аиппытӕ дӕр. Фелсырон пункт кусы ӕрвылбон. Пухаты Евгения у пенсиисӕг. Ӕрӕджы коронавирусӕй сдзӕбӕх. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын йе нӕниздзинадмӕ дохтыртӕ лӕмбынӕг кӕсынц. Раздӕр-иу медицинон ӕххуысы фӕдыл хъӕуы цӕрджыты бахъуыд дыууын километры дарддӕр цӕуын. Тагъд ӕххуысы хӕдтулгӕмӕ та ӕнхъӕлмӕ кастысты сахатӕй фылдӕр. Спид дӕр дзы нӕ уыди, нӕ йӕ скодтой подключат. Уый тыххӕй гыццыл ӕхгӕд аззадис, стӕй уыд визит скодтой газовикты, сӕхицау ӕмӕ сбазди подключитӕй скодта свет, дон, все. Уый фӕстӕмӕ кусы, дохтыртӕ дӕр нӕм вӕййынц. Фелсырон-акушерон пункты рацарӕзтмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Донгӕроны цӕрджытӕ дӕр. Фӕлӕ бӕстыхай кӕд амад фӕци, уӕддӕр дзы мидӕгӕй кусинӕгтӕ нырма бирӕ ис. Хъармгӕнӕн хӕтӕлтӕ кӕй нӕ кусынц, уый аххосӕй агъуыстыты къултӕ схъуына сты. Адӕмон фронты эксперттӕ ӕппӕт хъӕндзинӕдтӕ дӕр фӕнысан кодтой. Кӕсӕм, горӕтгӕрон районы куыд кусынц рынчындӕттӕ, хъӕуты, ӕмӕ дзы иу нӕ куыста, уый тыххӕй мӕ кӕронмӕ конд нӕма у, цыдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ дзы ис. Абон сӕм ӕркастыстӕм, чи арӕзта, уыдонимӕ, ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, тагъд рӕстӕджы йӕ кӕй бацӕттӕ кӕндзысты, цалцӕггонд кӕй суыдзӕни. Иннӕ дыууӕ кусынц, хостӕ сӕм ис, медицинский оборудовани цыдӕриддӕр ӕмбӕлы, уый сӕм ис, дохтыр, фельдшер дӕр дзы кусы. Ис бацӕуӕн, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гыццыл цыдӕртӕ дзы кӕронмӕ конд не рцыдис, тӕккӕ бацӕттӕ кодтам мӕ гӕххӕтт ратдзыстӕм, цӕмӕй кӕронмӕ конд фӕуой. Хохы, куыд нын загътой, афтӕмӕй ма иу хӕдтулгӕ ма сӕм куы уаид, уӕд хорз уаид, уый тыххӕй ма дзы цыппар хъӕуӕн дыууӕ комӕн дзы ис иу хӕдтулгӕ, ӕмӕ цӕмӕй Хъӕрмӕдонӕй Санибамӕ бацӕуай, тыххӕй хъуамӕ хӕдтулгӕ ӕрцӕуа Дӕргъӕвсӕй. Уый бынтон хӕстӕг нӕу. Уыцы курдиат сӕм уыдис, уый дӕр министрадмӕ бахӕццӕ кӕндзыстӕм, кӕд сын уа фадат, уӕд ма сын цӕмӕй иу радтой. Дарддӕр Адӕмон фронты уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой Комгӕроны амбулатори. Кусы ныр ӕртӕ къуырийы дӕргъы. Афтӕмӕй объект сарӕзтой фарон фӕззӕджы. Раздӕр амбулатори уыд бынӕттон администрацийы бӕстыхӕйттӕй иуы. Ӕййӕфтой зындзинӕдтӕ, уымӕ гӕсгӕ фелсырон-акушерон пункты дохтыртӕн ныр уӕлдай ӕхсызгон у. ФАП самадтой азы размӕ. Гом ӕрцыди сӕрды ацы азы. Ацы азы августы дзы принимат кодтон, ӕмӕ уже куыддӕр фӕуазалдӕр и, афтӕ уал рацыдтӕн амбулаторимӕ, цалынмӕ ам арӕзтой отопление. Иу сменӕйы мидӕг мӕм ӕрбацӕуынц адӕм куы 10, куы 15, алы бон дӕр алыхуызон. Дӕрддзӕф хъӕуты фелсырон-акушерон пункттӕ байгом кодтой федералон программӕ «Модернизация первичного звена здравоохранения»-йы фӕрцы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ дыууӕ азмӕ сарӕзтой 38 хъӕуы. Брытъиаты Феликс, Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзукъаты Эллада, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикӕмӕ кусӕг балцы ссыдысты компани Норильск Никель-Ремонт-ы минӕвӕрттӕ. Бабӕрӕг кодтой Цӕгат Кавказы паддзахадон металлургон институт. Ам фӕнд кӕнынц сӕрмагонд лаборатори саразын. Компанийы специалисттӕ ӕркастысты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны материалон-техникон гӕнӕнтӕм. Институты кусджытимӕ иумӕ снысан кодтой, лабораторийы цы кусӕнгӕрзтӕ хъӕуы, уыдоны хыгъд. Уазджытӕ ма фембӕлдысты институты студенттимӕ. Кусӕг балцы сӕйраг нысан – ахуырадон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕуӕлдӕр кӕнын ӕмӕ дӕсны специалистты бацӕттӕ кӕнын. Ежегодно как минимум три командировки раз. Афӕдзмӕ ӕртӕ хатты ссӕуӕм ацы институтмӕ. Алы хатт дӕр нӕ балцы сӕйраг нысан вӕййы Цӕгат Кавказы паддзахадон металлургон институты студенттӕн куыст ссарын. Ахуыртӕ сын аразӕм нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Уый фӕстӕ та сын фадат уыдзӕн махмӕ ӕрцӕуын ӕмӕ ам цы кусӕнгӕрзтыл ахуыр кӕнынц, уыдонӕй куысты пайда кӕнын. В перспективе, кроме того, что я рассказал, планируется создать... Фӕстӕдӕр ахуыргӕнӕндоны бындурыл фӕнд кӕнӕм ресурсон центр саразын. Ахуыртӕ дзы канд институты студенттӕ нӕ цӕудзысты, фӕлӕ ма профилон колледжты ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Алагир опаленный войной Лаура Касимовайы чиныджы презентаци ацыд Алагиры чиныгдоны. Автор дзы дзуры Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджытӕй 1942 азы декабры Алагир знагӕй чи бахъахъхъӕдта, уыцы хъӕбатыртыл. Очеркы ӕмбырдгонд ӕмбырдгонд сты историон ӕрмӕджытӕ ӕмӕ къамтӕ. Чиныгыл автор куыста цыппар азы дӕргъы. Фыссы ма дзы Алагиры районы партизанты тыххӕй дӕр. Советон ӕфсадимӕ ӕмрӕнхъ уӕлахизыл чи тох кодта, уыдоны тыххӕй. Мадзалы уазджыты хсӕн уыдысты районы хицауад ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ, скъоладзаутӕ ӕмӕ студенттӕ. Мӕ чиныгыл куыстон цыппар азы. Уыцы рӕстӕг ӕмбырд кодтон ӕрмӕджытӕ, агуырдтон партизантӕ ӕмӕ хӕсты архайджыты хӕстӕджытӕ. Стыр бузныг сӕ дӕн, къамтӕ ӕмӕ мын ӕндӕр ӕрмӕджытӕ дӕр кӕй радтой, уымӕ гӕсгӕ. Традицион ирон уӕлӕдарӕсы истори, уыимӕ рагон къабатӕ нырыккон ахорӕнты. Дзӕуджыхъӕуы культурӕйы галуаны ацыд семинар-равдыст. Мадзалы сӕйраг нысан – парахат кӕнын традицион уӕлӕдарӕс нырыккон царды. Цӕгат Ирыстоны ахуырадон уагдӕтты ӕрыгон курдиӕттӕ ӕмӕ хуыйджытӕ бацӕттӕ кодтой цыппар коллекцийы. Сӕ курдиатӕн сын аргъ скодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Девочки, смотрите, вот две девочки сейчас после первого выхода подойдут к вам. Вот Рон, зӕлдаг кӕлмӕрзӕнтӕ ӕмӕ алыхуызон цымыдисаг аив уӕлӕдарӕс. Цӕмӕй дзаума ӕххӕстхуыз райса, уый тыххӕй алы лыстӕгдзинад дӕр у ахсджиаг. Сӕ коллекцийыл мадзалы архайджытӕ куыстой бирӕ рӕстӕг, бацархайдтой алы элемент дӕр хуызджынӕй равдисыныл. Кӕцы дарӕстӕ скодтон, уыдонӕн сӕ хуыз у сырх. Уый тыххӕй мӕ раздӕр ӕлдӕрттӕ дардтой сырх хуызтӕ. Фӕлӕ барӕсугъд кӕныны тыххӕй ӕрвхуыз ӕмӕ ӕндӕр хуызтӕ дӕр дзы бафтыдтон. Фӕсивӕд бацӕттӕ кодтой ирон традицион уӕлӕдарӕс нырыккон фӕзындтытимӕ, куыд сылгоймӕгтӕн, афтӕ нӕлгоймӕгтӕн дӕр. Ӕдӕппӕтӕй хуыйджытӕ ӕмӕ аивадон къордтӕ адӕмы размӕ рахастой цыппар коллекцийы. Мадзаларазджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм конференцитӕн ис егъау нысаниуӕг. Нӕ куысты арӕх фембӕлӕм, цы не мбӕлы ӕмӕ куыд не мбӕлы, ахӕм уӕлӕдарӕсимӕ, ахӕм нывӕфтыдтимӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр, цӕмӕй уыцы хабар къаддӕрӕй-къаддӕр кӕна, цӕмӕй уыцы уӕлӕдарӕсимӕ чи кусы, уый дын кафджытӕ, зарӕггӕнджытӕ, фӕндырдзӕгъдджытӕ, адӕмы сфӕлдыстады чи архайы, уыдон се ппӕт дӕр, уыдонмӕ раст хъуыды уа, цӕмӕй йӕ ӕмбарой ӕмӕ зоной. Равдыстӕй уӕлдай рагон уӕлӕдарӕсы сусӕгдзинӕдтӕ бӕстон базыдтой. Йӕ зонындзинӕдтӕ сын лекциты нӕ бавгъау кодта Цогойты Батрадз. Уыимӕ ма мадзал архайджытӕ аргъ скодтой дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕн, зарджытӕ ӕмӕ кӕфтытӕн. Проблема сохранности и развития в современном обществе именно традиции народного творчества. Мы знаем, что наша культура, она не может существовать без языка, без мифологии, без различных элементов, которые составляют нашу культуру. И одним из важных компонентов является, конечно, традиционный осетинский одежда. Актуальный вопрос, чтобы мы не утратили эти драгоценные какие-то элементы нашего костюма. Ӕмӕ кӕд абон нӕ фыдӕлты уӕлӕдарӕсӕй не рвылбоны царды нал пайда кӕнӕм, уӕддӕр бафиппайӕн ис, фӕстаг рӕстӕг ирон дарӕсы цавӕрдӕр хӕйттӕ кӕй парахат кӕнынц, уый. Сӕ ахсджиаг ӕвдисӕнтӕ сты ахӕм мадзӕлттӕ. Калоты Дзерассӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уым нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон ТВ-ыл, стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут.